Hola, mi nombre es Hugo Cuevas Mor y este es la tercera temporada de Poemas Sueltos. Este podcast que lo pueden escuchar en cualquier plataforma de podcast, pero hoy estoy haciendo este video con el primer episodio sobre el poema Alfonsina y el mar que muchos de ustedes conocen como canción. Reflexión. Hoy te quiero llevar al mar, a buscar a Alfonsina, en esta historia de una bella canción y un bello poema. Llevarte por la blanda arena que lame el mar, donde su pequeña huella no volvió más. Un sendero solo de pena y silencio que la llevó hasta el agua profunda. Un sendero solo de penas mudas que llegó hasta la espuma. En Buenos Aires visité los lugares que Borges y Alfonsina recorrieron, y en el cementerio de la Chacarita visité la tumba de Alfonsina y la estatua de la poesía en su mausoleo. Luego me fui en bus a Mar del Plata a buscar a Alfonsina, a seguir los pasos que la llevaron a lanzarse al mar, a entender la huella que dejó Alfonsina en el corazón de Félix Luna, quien escribió los versos de Alfonsina y el mar, y Ariel Ramírez, que compuso la preciosa melodía que nos ha llevado a todos los que la hemos oído a vestirnos de mar, buscar poemas nuevos en ese fondo marino de caracolas solitarias. ¿Son los sensibles versos de Félix Luna versos de un poema hecho canción? ¿Qué hace que un poema sea una canción o una canción sea un poema? Estas preguntas las exploro en mi libro Oralidad y Poesía, Historia de una íntima relación, que este mes de febrero de 2026 está en sus últimas correcciones antes de ser publicado. Es una obra extensa, una aventura labrada en el camino de ser un apasionado de la palabra y un amante de los íntimos momentos en que la palabra y la música se encuentran, ambas en su más bella expresión. La poesía y la música son hermanas de nacimiento, como lo exploro en esa obra. Se fueron encontrando y separando con el tiempo, reencontrándose muchas veces. Los trovadores declamaban los versos y cantaban los estribillos para que el pueblo participara. Los grandes compositores alemanes compusieron Lieder para piano con sopranos que cantaban los versos de reconocidos poemas. Mucha historia hay detrás de todas estas historias. El boom de la música es reciente. Empezó en el siglo XIX con la invención de la grabación y podemos admirar a dónde estamos oyendo música todo el tiempo. Mi abuelo en la finca de Guatemala sintonizaba su radio de onda corta para oír música. Luego tuvimos discos de pizarra, pasamos por los casetes y los Walkmans. La canción protesta española y latinoamericana unió a poetas y músicos, reivindicando la cultura y la identidad. España salía de la dictadura franquista. Latinoamérica luchaba entre la Revolución cubana y la militarización de sus gobiernos, financiados por el Imperio del Norte. Como poeta, no me avergüenzo de confesar que conocí a Antonio Machado y Miguel Hernández a través de la voz de Joan Manuel Serrat. No me cabe duda de que algunas canciones de Serrat son poemas y a su vez grandes canciones. Grandes cantautores como Silvio Rodríguez tienen canciones cuyos versos se pueden verter en una página. Y estoy seguro de que tú puedes nombrar cantautores cuyas letras consideras dignas de ser poemas. El límite entre una buena letra de una canción y un buen poema es tan fino que resulta imposible de trazar como el que separa un mal poema de un buen poema. En la fonoteca online de musicalizando.com, que ya tiene más de 5.000 poemas, y te invito a descubrir si aún no lo has hecho, tomamos la decisión de montar solo poemas musicalizados. Quiero decir, poemas escritos por un artista, un poeta, que musicaliza otro artista, un compositor. Pero dejemos al lado los poetas que musicalizan sus propios poemas y volvamos a Alfonsina.
Esta preciosa canción data de 1969 y es uno de los temas del trabajo poético musical en homenaje a las mujeres argentinas que primero interpretó la cantante argentina Mercedes Sosa. Y fue así como muchos de nosotros conocimos a Alfonsina y nos enamoramos de ella. Con Mercedes quisimos entender qué angustia la acompañó, qué dolores viejos cayó su voz, para que se recostara arrullada en el canto de las caracolas marinas en el fondo oscuro del mar. Poema. Por la blanda arena que lame el mar, su pequeña huella no vuelve más. Un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Un sendero solo de penas mudas llegó hasta la espuma. Sabe Dios qué angustia te acompañó, qué dolores viejos cayó tu voz, para recostarte arrullada en el canto de las caracolas marinas, la canción que canta en el fondo oscuro del mar, la caracola. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la está llevando y te vas hacia allá como en sueños. Dormida, Alfonsina, vestida de mar. 5 sirenitas te llevarán por caminos de algas y de coral, y fosforescentes caballos marinos harán una ronda a tu lado, y los habitantes del agua van a jugar pronto a tu lado. Bájame la lámpara un poco más, déjame que duerma, nodriza, en paz. Y si llama a él, no le digas que estoy, dile que Alfonsina no vuelve. Y si llama a él, no le digas nunca que estoy, di que me he ido. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la está llevando, y te vas hacia allá como en sueños, dormida, Alfonsina, vestida de mar. Comentarios. Un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Un sendero solo de penas mudas llegó hasta la espuma. Esto escribió Félix Luna. Ariel Ramírez compuso la música. Conocí a su amigo, el escritor Félix Luna, y una noche le tocó la melodía en el piano de su casa. Y Félix, extasiado, se fue con la melodía en la cabeza y días después regresó para tararearle unos versos del poema. Allí, con el piano como testigo, nació Alfonsina y el mar. Ariel nació en 1921 en Santa Fe, Argentina. Se había consagrado de los años 40 como uno de los más afamados pianistas de música tradicional, grabando más de 20 álbumes en los cuales también presentaba obras de su propia autoría. Había dado recitales en varios países. Félix había nacido en Buenos Aires en 1925 y se había graduado en Derecho. Su vocación siempre fue la historia argentina, y aparte de ser profesor de historia y escribir numerosas obras históricas, escribió ensayos, ficción, artículos periodísticos y participó en obras escénicas y musicales. Divulgador de historia, realizó programas radiales y televisivos sobre temas principalmente argentinos. Aunque no había publicado poesía, los versos de Alfonsina nos muestran su íntima calidad poética. Ambos compusieron otras obras en verso, La Alegría Nuestra, Peregrinación. Cuando se la presentaron a Mercedes Sosa y se grabó por primera vez en estudio, todos los presentes recuerdan el gran silencio que les acogió. Sabían que habían compuesto una obra maestra. Félix y Mercedes se nos fueron en 2009 y Ariel unos mesecitos después.
en 2010. La poeta. Alfonsina es la poeta argentina Alfonsina Storni, nacida en Suiza en 1892 y a los 4 años partió con su familia argentina. Después de unos inicios muy difíciles, muy joven, Alfonsina trabajó como obrera textil, camarera, antes de titularse como maestra rural. En 1912 desafió las convenciones sociales de la época al decidir ser madre soltera. Se mudó sola de Rosario a Buenos Aires, donde pudo mantener a su hijo Alejandro, mientras trabajaba y se abría paso en los círculos literarios dominados por hombres. Publicó su primer libro, La inquietud de Rosal, en 1916. Luego sus poemas evolucionaron desde el modernismo hacia una voz más personal y más crítica en sus obras Languidez y Mundo en 7 pozos. En sus versos explora la sexualidad femenina, la maternidad y la opresión de las mujeres en todos los ámbitos. Le publicaron crónicas en la prensa local bajo el seudónimo de Tao Lao, en las que defendía el voto femenino y los derechos laborales de las mujeres. En un poema icónico, Tú me quieres blanca, denuncia la doble moral masculina. Desgraciadamente, un cáncer de seno la sorprendió a sus 43 años. La operan y Alfonsina lucha durante 3 años para sobreponerse. Sus poemas la acercan a la muerte y un día decide irse a Mar del Plata. Supuestamente el abrazo de las brisas del mar le devolvería la salud. El suicidio de su amigo, el escritor Horacio Quiroga, profundizó su depresión. Y una noche, acorralada por el dolor, dispuesta a morir íntegra, se entrega al mar, tirándose en la escollera contigua a la playa de la Perla. Antes de morir, envió al Diario de la Nación su último poema, Voy a dormir. En la Perla se encuentra una preciosa estatua mirando al mar. Busquen mi video en YouTube sobre mi visita a Mar del Plata, cuando fui a acompañar personalmente ese gesto valeroso de Alfonsina. Imaginar las 5 serenitas llevándola por caminos de algas de coral, mientras los fluorescentes caballos marinos le hacían ronda a su lado. Mi dolor se transformó en dulce recuerdo. El cantante Ismael Serrano llamó esta la canción más triste del mundo. Poema musicalizado. ¿Quién sabe cuántas versiones hay de Alfonsina del Mar? Desde la pieza fundacional en la voz de Mercedes Sosa tenemos más de 40 versiones en la fonoteca de Musicalizando, entre ellos los argentinos Maggie Cullen, Sol Bardi, Andrés Calamaro, Jairo, las cantantes colombianas Shakira y María Cristina Plata, los españoles Rosalía, Paloma San Basilio, Pasión Vega, Miguel Bosé, Silvia Pérez Cruz, Rafael, la puertorriqueña Lucrecia Benítez, la cantante chilena Claudia Acuña, la griega Nana Muscuri, la portuguesa Cristina Branco, de México Natalia Lafourcade, Amanda Miguel, Manuel Mijares, la nicaragüense Katia Cardenal, los tenores José Carreras, Plaza de Domingo y Alfredo Kraus, los sabandeños, los panchos, los chachaleros, los gauchos, los tucutucu, el mariachi Vargas, las tunas de Deusto, Mocedades, el cantante cubano Antonio Machín, las peruanas Tania Libertad y la soprano Jacqueline Terry, las venezolanas Mirta Castellanos y Eliana Cuevas y muchos jóvenes intérpretes que las siguen cantando con voces excepcionales y acompañamientos musicales sorprendentes. Pero escogí el que creo que no has oído nunca, este muy reciente en un festival de jazz, donde el famoso cantante camerunés Richard Bona se unió al excepcional pianista cubano Alfredo Rodríguez y su banda para demostrarnos cómo la poesía atraviesa continentes. Escucha la maestría de Alfredo en el piano. Por la blanda arena que lame el mar, su pequeño huella no vuelve más.
un sendero solo de pena y silencio llevó hasta el agua profundo. Un sendero solo de penas muras llevó hasta la espuma. Sabe Dios que angustia te acompañó, que dolores viejos cayó tu voz para recostar y aullar del canto y de las caracolas marinas. La canción que canta del fondo oscuro del mar, la caracola. Te ibas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma, limpia la y te vas hacia allá como un sueño. Dormir era bien, vestir del Gracias por escucharme y hasta la próxima.